Televidente kon ta bai? Aki nan ta ku Meritza Hakma direktamente for di Palacio di Gobernador aki na Willemstad, Curaçao. Nos kere yama bo bon bini den e ultimo, e di kuater edishon pa loke ta trata e programa spesial Kaminda pa Elekshon Kòrsou 2025. Laga nos tende di e ultimo invitadonan pa loke ta trata e seri spesial aki. Pa nos ultimo programa nos a yega na sede di Partido KEM den Rodeweg. Nos a intercambia cu señor Raichel Sint-Jacoba, number dos riba e lista di KEM. Señor Sint-Jacoba a splica, entre otro, e desishon pa kombiná su partido i bira un forsa uní ku Partido Kem, e lista di Partido Kem, e Triángulo di Progreso i mas. Kon kon mi ta eksperensiá e kampaña aki kompará ku 2021? Tin hopi kos ta un ròl, manera 2021 nos tabata tin covid, dus no por ta tin aglomerashon di hende, tur hende sa kon nos a lanta nos partido, ku no ta e partido di ku tin sèn pero ku tin vishon i meta pa logra pa e pais. Anto ora nos a join KEM ku ta tòg ta un partido un tiki mas grandi ku ya ta sintá den parlamento ku lastu seis luna nan a hasta haña oportunidat di forma gobièrnu, e panorama di kampaña a kambia. Bo tin ku bo ta haña bo ta deal ku hopi mas tantu hende pasobra ta un partido hopi mas grandi, pero e kos bunita ta ku Nos i Kem ta para pa mesun kos, dus bo no mester bai puntra kiko bo tin ku bai papia, bo ta gewoon sigui papia e kosnan ku bo ta para pa e fei binti 21, anto kual ta si'e tòg fásil pa bo por konvensé e pueblo dikon vota Kem mañan 21 di mart. Anto kon e e reakshon di e personanan, bo siguidónan, e bo simpatisantenan for di previo elekshon a haña e idea aki? Pasobra bo ta un hoben sumamente dinámiko, nos tin oportunidat di kombersá ku bo un ratu Den previo elekshon, kon nan a mira e e e e for e union aki? Sí. Nan mi bisa asina ki for di despues di 2021 mi a wòrdu aserká pa diferente partido, anto mayoria di dus votadónan ta pidi mi pa mi, bo sa, keda keda pará mi so, keda ku mi partido. Anto einan mi ta yega di kon nos a yega na join KEM. KEM tambe ta un partido ku a sinta ku mi den pasado, anto Dado momento e sistema ku politika ta bayendo ku ta tòg ami ta mir'é na Kòrsou hopi personal, nos ta nos ta diskutí mas riba e persona, ataká e persona i no e vishon ku tur e plannan ku e persona tin. Anto e ora lamentablemente nos a pèrdè ongeveer diesun persona ku tabata riba nos lista na novèmber. No ku nan a ba bai pero nan ta bisa bo Raichel bo sa trabou, mi ta profeshonal, famia, mi mi no por deal ku e kòki. Anto e ora nos keda ku dies hende riba lista. Anto loke ami a skohe personal ta ku mi no ta bai elekshon 2025. Anto ora mi a bai partisip'é na mi partido e tabata hopi emoshonal osea hendenan ta manera ba traha asina duru despues di 2021 dikon no nos a move underground loke bo a pidi pa nan no kue doló di hende hasi politika òf bisa politika nos ta hasi awor ku nos ta den porta di elekshon komo ke bisa nos bo no ta bai elekshon. Anto ora e tabata tin e di dos fase ku ta Bai mi so riba un partido cual ami bisa no no pa ami e cos ei no ta done anto of join tres partido cu a pidi nos pa join. E prome cos cu nan a pidi ta pa mi bai mi so riba un otro un partido anto mi bisa nan no pasobra e vision ta hunto nos ta cargu'e hunto pueblo a kere den nos. Anto e ora nan mester bai scohe ora cada un persona apart cua partido nos ta nos tabata tin cu join. Pa haci'e mas facil pa ami. Mi ta hopi gradisido ku tur a join a vota pa e mesun partido, anto ku hasié mas fásil pa ami por bai negoshá e ora ei ku partido KEM. Mi por bisa si ku durante ora KEM a drenta gobièrnu, mi a wòrdu aserká e ora ei pa bira un konsehero di nan, anto e ora ei mi a haña chèns di mira mas djaserka ku nan ta move loke nan a primintí e pueblo. Dus no ta e sprookjesnan ku ta bai bentá den laira anto nan no ta hasi nada. Anto esei pa mi tambe tabata. Hopi mas fácil pa mi tambe bisa ey si ban join camp pasobra mi sa ku loke mi sinta, loke mi primintí, loke mi papia ta kosnan ku nos por bay hasi. Entonces esey mi por duna un tiki splikashon di e joinmentu di partido camp. Awor laga nos papia di e plan di gobernashon ku boso tin. Boso tin e den un forma di un triángulo ku tres puntonan, tres ángulo sumamente interesante. Laga nos ban riba e parti ey. Ok, nos triángulo di progreso Pa mi bisa kon nos a hasi yega na esaki, nos a kue nos plan di akshon 2021 bai 2025 di Partido Un Kambio pa Kòrsou huntu ku esun di KEM, anto nos a bai merge nan huntu. Tur hende sa loke ta alto den mi bandera ta enseñansa, pasobra ta loke bo bo planta bo ta kosechá mañan. Anto pa ami ta hopi importante e muchanan ku ta bin lanta den nos komunidat ku ta bira e hende maduresnan despues den futuro. Dus einan bo ta haña nos ku tres pilar ku pa nos ta e tur e tres pilarnan ei mester drai bon pa bo pais ta oke. Dus e pilar di enseñansa ta bai konopa ku E parti di SOA, parti mas sosial, anto kono pa ku ekonomia. Tur loke ku bo planta den enseñansa ta loke nan bo ta bai kosechá den e dos pilarnan aki. Por ehèmpel, si bo no duna un mucha oportunidat pa studia òf no dun'é material e toolsnan ku e mester, hopi chèns e ta bai bira un persona ku ta bai kobra sueldo mínimo òf kisas kobra ònderstant. Anto bo ta mira ku e ta bai ora e konèkt na e dosnan aki. Kiko nos ta ban hasi pa enseñansa? Ta ok pa hasi e ekonomia tambe pa ok dus pa bo pa bo krea personanan hendenan ku por karga bo ekonomia por ehèmpel bo bo ta laga tur hende studia atministratie anto nos pilar ekonomiko ta turismo anto ora nan bai traha sea no tin trabou pa loke nan a studia òf e loke ku nan por traha nan no a studia p'e anto bai gana un sueldo minimo dus nos ta kono pa e dosnan huntu anto e parti di sosial vooral pa nos e parti salú mental. Sentro di barionan, aktividatnan sosial den bario ku ta forma parti di e hende tambe ku hopi bia loke mi a mira den gobernashonnan hopi bia nos ta papia di ekonomia, finansia, ekonomia, finansia pero e hendenan mes ku ta lanta den bo komunidat mi no sa tende nan ta papia di nan anto e ora bo ta drai un pais ku ban bisa ta drai bon ku edifisio i sèn pero bo hendenan mes pa karga e pais ya ta bayendo pèrdí nan mi bisa asina. Anto esaki ta un forma ku manera bo ta bisa e triángulo di progreso i ta esaki ta una bes ku kosnan ta rònt anto tin e oportunidat ta traha fiho fiho manera e hóbennan ta bisa riba esaki. Sí, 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 korekto. No, nos di mes ta mas ampliá sí, kiko nos ke logra ku enseñansa, kiko nos ke logra ku SOE, anto kiko nos ke logra ku ekonomia. Por ehèmpel, ekonomia nos ta mira ku mester òf nos ta bai krea mas pilar ekonómiko. Pasobra awor nos ta stens riba turismo, pero si bin un covid nobo, Kòrsou ta crash. Pues kiko ta e pilar ekonómiko ku nos ke ban krea? Anto loke bo krea enanan ku ta yuda baha kosto di bida, e ora bo ta bai bèk na SOA i enseñansa ku hendenan por biba. Dus un dje pilar ekonómikonan ku nos ta ban krea ta agrikultura, piskeria, anto e ora bo ta mira ku nos no tin ku keda dependé di importá kos, importá produkto, Cual ta haci e costo di bida hopi alto, anto nos por yega na e nivel pa hasta exporta den futuro. Dus nos ta ban crea mas pilar economico cu por carga bo pais, anto e parti di SOA, dus loke mi a bisa cu ta e sector di familia en jeugd, casnan, viviendanan pagabel pa pa e middelbare clase bay mas abou, anto plus nos tin cu ban loke nos a mira cu Na SOA tin ban bisa manera un un banco di vakatura. Anto e nana mes tin hende ta kobra onderstand den den e mesun SOA ei. Awor nos tin ku ban kono pa e dosnan ki huntu paso komportá nan ta buska metsla anto bo tin un metsla ta kobrando onderstand. Anto e ora esei ta bai afó pa otro hende bin buska trabou. Ke men e meta eigenlik ta kada solisitut ku bin den banco di vakatura bo tin ku kuminsá busk'é den hendenan ku SOA pa logra pone hendenan ki na trabou pasobra no ta asina ku nos ke ban keda duna hende onderstand anto sin laga nan provee pa nan mes i ta dependiente nos ke hasi nan independiente i asina bo por subi e onderstand pa e hendenan ku ègt ta desabilitá òf ku no por ta ku ta ku tin nan nan salú no ta oké pa tra dus esei ta un dje metanan tambe ku nos ke ban yega pasobra hopi goberna gobièrnunan di turno a mantené hopi hende den onderstand purba di hasié mas fásil pa nan I sin buska moda di pone e hendenan ki bek na trabou. E e mente ku tin eifonan den politikonan ta, si bo tin 6000 hende ta kobra onderstand ta nifiká ku bo ta plus 6000 voto. Pero nos no, nos ke yega na e kaminda ku e hende mes ta proveé pa su kas i pa e komunidat di Kòrsou. Awor pa por realisá esaki mes tin hendenan ku ta drive esaki, anto esei ta den forma di e personanan riba e lista. Por lo general global, no mester duna kada un nòmber presis, pero kon boso komo kem ta sinti pa ku e lista aki? Bo a menshoná ku miembronan di bo partido previo tambe a vota pa e mesun partido pa join pa kem. Dus duna nos un make up, un bista riba e lista aki, anto kon e formashon di e lista aki a bai? Oke, laga nos ban kuminsá. E formashon a bai na momento ku nos a negoshá, dus ta un partido Un partido kem, un partido un kambio pa Kòrsou. Un hende di kem, un hende di un kambio pa Kòrsou. Bai abou. Solamente e un, dos, tres nos a partié den KEM, Un Kambio pa Kòrsou, KEM, kaba KEM atrobe pa nos pone e kuater hendenan ku nos ta spera ku ta bai dal mas duru na voto. Despues la bin Christine Dania ku ta Un Kambio pa Kòrsou, ta e mucha muhé di deporte, sigui bin KEM, Un Kambio pa Kòrsou. E asina e lista a wòrdu formá, anto nos a pone, pa ami, manera mi ta bisa tur hende riba e lista i ta lider. Tur hende tin gana di tin e e kurason di promé pa sirbi e pueblo, pasobra tantu bal bo tin hendenan bon studiá pero nan kurason ta pa sirbi nan mes. Ke men tin hendenan ku kurason i kapasitat pa pa sirbi e pueblo. Ora bo yega na e ora na ken ta e personanan adekuá òf òf kapasitá pa pa karga e diferente pilarnan ku nos den nos plan di akshon tin, bo ta haña bo for di e e Christine Dania ku a studia den direkshon di deporte ku por splika bo ku deporte ta lanta un nashon, bo ta haña bo ku ami ku tin e parti di sosial, enseñansa kaba, bo ta haña bo ku Jason Furling ku ta nos lider ku ta mas tantu gabinet chef di SOA pero ku tambe ta richting di kuidonan di grandi pasobra ta focus mas riba e grandinan. Kon nos ta ban hasi subi, komo ta bisa kon nos ta hasi ban subi penshun na unda ta saka e sèn no djis bisa nos ta bai subi penshun anto bo ta yama ku diferente otro hende un manera Hubert Scherptong ku ta e parti di ekonomia dus asina nos a parti nos lista ku ora nos haña kiko ku nos haña òf kiko ku nos haña no kiko ku nos negoshá p'e Nos nos no tin ku ban, ok, kon nos ta ban hasié? No, nos tin hendenan kapasitá pa yega hasi e trabou mesora. No, tremendo. O Raichel, abo ta un persona, manera bo a indiká, ku despues di e último elekshon bo a sigui traha, bo a sigui move underground, bo a kana den diferente bario, papia ku diferente hende. Kiko ta e sentimentu ta ta biba bou di e personanan ku bo a topa i ta sigui topa durante di e rònt aki? Bo sa pa mi por bisa tin sintimentonan mixto, tin tin situacionnan ka keda mesun cos, tin situacionnan cu a empeora y tin situacionnan ka drecha tambe. Un dje situacionnan cu a keda mesun cos ta e bibienda pa e e ciudadano, e pueblo di Corsou. Enanan ya caba bo ta papia di costo di bida pasobra tin un un economia nan mi bisa a wordo crea rondó di doñonan di apartamento cu nan ta dicidi cuando sea nan ta huur nan apartament. Awor p'e persona no keda riba caya e tin cu huur un apartament, pero eigenlijk e tarea di gobierno ta sòru pa tin casnan pagabel, bibiendanan pagabel pa e pueblo. Dus mi conoce hendenan cu letterlijk no tin dak riba nan cabes, hendenan cu ta biba den shelternan, crisishuisnan, hendenan cu ta biba ocho hende den un cas. Dus e situacion ey pa mi Ta un situacion cu eigenlijk si mi por bay bek na 2021 m'a bisa si ta ok mi ta dal un stap atras. So politico no ta mi baby, mi baby ta gewoon sirbi e pueblo. Pero mañana mi tin cu bin bek toch pasobra mi kier pa e hendenan ki vooral tin un cambio pa nan. Pa mi Den e e personanan ku mi ta topa den bario tin tin hopi kos emoshonal ta pasa. Por ehèmpel, awe mes un señora message mi, e señora tin 77 aña, el a bisa mi e por ta mi oma, pero e ke djis konosé mi i duna mi un brasa promé ku mi bai vota. Anto e tambe bai vota ku e amor di e a konosé mi. Dus mi ta topa e tipo di hendenan ei tambe ku ta e hendenan ku tur bes ta bisa mi nos ta tene bo den bo orashon, den orashon. Dus Mi ta orguyoso di por ta den bario y keda den bario, pero lo mi ta sumamente agradecido si mi haña e oportunidad di cambia mayoria dje situacionnan cu mi ta topa den bario. Awor, bo ta un hoben, mi ta corda eleccion previo, Kaya, paso m'a kubri esei tambe komo kanal di televishon for di Boneiru. Bo a duna hende speransa ku tin un un hóben ku ta interesá pa yuda kuminsá for di abou bin ariba den e arena polítiko aki. E sentimentu ei tambe bo ta sinti e ta duna bo un tiki preshon pa bo bo sigui dal bai, sigui hasi bo bèst? Sí, e e e pueblo ta ègt stens riba mi, ke men m'a bin kem, anto tin hende ta bisa mi, mi ta bai kaminda bo bai. Úniko kos mi ke pa bo yega, anto ora bo yega no defraudá nos. Ke men e pueblo ta kere den mi, ta p'esei kada stap ku mi ta dal tambe mi ta wak bon kiko mi ta hasi, pasobra al final mi ta keda hende, pero mi sa ku tin un pueblo ku tin mi komo nan íkono, komo nan lider, sin mi bira lider di pais ainda. Sí, e vision. Pasobra mi ta bai pensa yen kos ora mi ta papia ku tin kosnan ku ta emoshoná bo un tiki pa ku ora bo ta topa hende. Pero e vision a keda mesun kos. Dus loke loke mi a primintí pa bin hasi anto mi por bisa mi ta e úniko polítiko, mi por ègt bisa ku mi ta e úniko polítiko ku a hera di yega un asiento i ku a bai sigui traha for di gobièrnu. Ke mi no a bira lomba. Kore kampaña, anto drumi warda 2025 yega. Úniko kos ku mi mester hasi èkstra tabata verdiep mi mes den e área polítika, dus bai reunionnan di parlamento, kaba anochi lat, kaba mardugá, sintá den públiko, si tin bia mi so, ban bisa un dje reunionnan di coho ku a kaba 3 or di mardugá, ku mi map, anto mi di ku bin bèk, mi ta un tata tambe, un tata soltero ku ta tin ku take care pa mi tres yunan ku ta biba huntu ku mi. Dus mi tin basta hende ta dependé di mi, anto úniko kos ku mi ke hasi, so mi no ke keda den polítika pa semper, mi ke kambia e situashon, anto pa un dia si mi no t'ei mas, tur hende keda kòrda e Raichel ku a bin trese e kambio pa Kòrsou. Anto promé ku nos bai riba e e parti di e panorama polítiko i nos parti final di e bola di kristal, kon e relashon entre abo ku e lider ta? Paso señor Fulling ta number un, abo ta number dos, kon kon bosnan ta match otro? Paso bosnan yega kinan awor e huntu. Sí, nos ta, manera Fulling ta bisa mi tambe ta bisa mi ta hopi hopi agradesido di a konosé. Nos konosé otro ègt desèmber, pasobra ta desèmber nos a disidí di join. Anto nos tin un amistad di ruman. Dus mi ta reshete meinta sea ami ta bèl e òf e ta bèl mi. Ami tin e e un tiki eksperensia di liderazgo kaba, anto mi ta pasa p'e loke loke mi tin. Dus na debate mi ta bai kompañ'é, ora mi tin foro e ta bin kompañá mi. Nos a bisa tabatin un tiki un tiki teklish pa disidí ken ta bira lider den nos dos. Pasobra ami ta bisa no, abo ta bira lider, anto e ta bisa ami, abo ke bira lider. Anto nos tin Michelangelo Martinez tambe ku ta manera, ok, kua di bosan dos ta bira lider? Anto e koe maña hopi grei di Michelangelo Lou Martinez ta ku na momento ku el a keda pasa di e situashon ke ta pasando, el a promé kos, mi kurpa ku e ke por vèl, promé kos ku el a hasi, el a bèl mi, e di ku mi, Mi ta sinti ku nan ta persiguí mi pa kibra e partido. Mi ta bai baha for di lista, anto boso an sigui. Anto mi a bis'é, No, bo no por baha paso bo tin 3000 votadó ku ta vota abo. Ku bo baha, kiko ta bai pasa ku e votadónan? E di, Mi ruman, kiko mi tin ku hasi? Mi di, Bo no por baha. Si bo ke, bo ta kita for di lider, paso ya tin ku bai debate, pero baha si no ta un opshon. E di, Awèl, e ora ami ta di akuerdo, unda ku boso an pone mi, Mi ta di akuerdo pa ta ke men pa bo mira un hende funda un partido anto opta pa hala atras pa e partido no wordo kibrá pa loke nan nan ta kometiendo kuné, pa mi tabata hopi bunito. Anto e ora mester a skohe Jason òf ami. Anto ami keda bisa Jason, bai abo mi ta pusha bo, bai abo mi ta pusha bo. Anto esei ta loke mi ta purba hasi tur dia di nobo. Ora nos sali entrevista e ta puntra mi si el a hasié bon, mi ta bisa si bo a hasié bon. Tin bia e ta sorprendé mi den e korto tempu i mi ta bisa wow brother. Ma nos ta bayendo hopi bon pa ku nos amistad di ruman entre nos tres eigenlijk, pasobra nos ta papia tur dia huntu, anto ku pa ta lider di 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 Partido KEM. No, hopi bunita ku bo a kompartí esei, anto m'a mira bèrdat bo a haña kippenvel. Sí, sí. No, tremendo, esei ta un señal ku di kurason anto e e emoshon ei anto e parti ku bo a kompartí. Laga nos tira un bista rápidamente riba e e panorama di polítika akinan, pasobra mi sa ku no ta awor aki bo ta siguiendo polítika, fo'i bo ta un mas hóben, bo ta sigui, anto bo ta mira, anto awor aki preparando bo mes, bo a indiká ku bo a bai ègt mas aktivo. Komo e mente hóben akel entonces promé ku bo a disidí ku bo ta bai drenta polítika hasi e parti aki, ta tin sierto kosnan ku bo ta mira no mester por mihó e adultonan, e hendenan bak'é den e mundo di polítika por otro, por por kosnan por ta diferente? Sí, hopi, hopi. E promé kos ku mi ta para p'e ta e union, pasobra al final nos tur mi ta kere ku ta riba lista ke sirbi Kòrsou. Anto mi ta mira ku mi ta kompará semper polítika ku un tim di futbòl. Esunnan ku ta den gobièrnu hungando e bala riba vèlt ta purba di hinka gol pa logra meta, anto esunnan ku tabata den ku awor ta na banki ta reklamá. Despues esunnan ku ta riba vèlt ta baha, esunnan riba banki ta subi, e reklamonan ta bin similar. No ta mira un un tramentu huntu pa nos ban yega na Kòrsou, un Kòrsou mihó. Anto loke pa mi ta hopi lamentabel ku mi ta bisa por mihó E hendenan ta lubidá ku nos tur ta hende. Ke men tur polítiko ta lubidá ku ey e persona ku mi ta bai bati personal e ta hende, e tin mama, e tin tata, e tin yu, e tin famia. Ke men ora nan ataká bo, nan ta ataká henter bo famia. Ke men foral yunan ku ta ku mamanan ku ta bisa e e dikon nos tin ku bo tin ku pasa de konai. Pa sirbi un pais. Entonces, e loke ku ami ta deseá i boga pa bai otro ta ku e union den parlamento. Dus ku nos por ban traha huntu, ban stòp di ataká otro i ataká e vishon òf e plan si e no ta bon pa e pais. No ataká e persona personal, famia enzovoorts. Dus loke ami ta mira ku por bai otro en prinsipio ta e union pa hiba Kòrsou dilanti. I finalmente Raichel, La Familia, manera nan ta yama bo aki na Kòrsou, esaki ta parti di e bola di kristal. Nos no tin un bola di kristal, nos no por wak destino, pero e ta un bola di kristal fiktisio pa un deseo kiko bo ke mira despues di dia 21 di mart mañan ku Dios su poder. Tin cierto partidonan cu ta bay subi cerca gobernador anto presenta nan mes despues di henter e proceso presenta nan mes como e partidonan cu ta bay dirigi Corsou anto ta bay tin partido cu ta bay na e otro banda di e gang den e parti di oposicion con bo ta mira mirando den e bola di cristal aki con cosnan ta Bai bira despues di 21 di maart, mañan ku Dios ke, anto kiko ta e deseonan pa ku partido KEM? Ok, loke mi ta mira mi ke djis kuminsá un tiki for di di nobo liye liye. Na momento ku mi a drenta partido KEM, tur hende tabata papia ku KEM ta na sero asiento. Des ora mi a drenta, nan a pensa ku mi ku KEM tambe ta bai, dus mi votonan ta bai pèrdè. Segun nos a kuminsá mustra e pueblo kiko nos ta para p'e, Jason, ami, Michelangelo, Christine Daniel, tur hende nan riba lista, e panorama kuminsá kambia. Nan a kuminsá papia di un asiento. Despues di dos, tres siman mira e trabounan ku nos ta ehersé den SOA, nan ta papia di dos asiento, awa ke nan ta papia di tres, kuater asiento. Dus pa ami si kaba ta importante, no mèter kiko pasa 21, pero den par di kurason di par di hende, nos a logra pone Partido KEM na su top den e momentonan dificil cu nos ta pasando. Dus, manera mi ta bisa, nos a haci e trabou cu nos tabata tin cu haci caba pa convence e pueblo. Loke ta mi deseo ta forma parti di gobierno binti 25, binti 29, pasobra mi sa cu esey ta unico manera cu bo por trece cambio pa pais. Pasobra loke ami ta haci personal ta trece cambio pa grupito grupito y tin gruponan grandi cu mi ta ninga pasobra mi no por. Dus, mi ke pa 20, 21 anochi ora di conteo voto pasa cu nos tin suficiente asiento cu nos por negocia cu partidonan pa nos por forma gobierno enton pa nos por haci e trabao cu nos a primiti e pueblo cu nos lo ke bay haci. Pues televidente, permiti nos un espacio comercial pa nos yega na e di dos y ultimo parti di e programa special pa loke ta trata e ultimo edicion. No bay niun caminda, keda akinan na bo Energia TV Paso taki tin e bon energia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna, Pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. Danki pa keda ku Energia TV. Despues di un esfuerso intensivo, nos no a logra konfirmá un representante di partido MFK. Kedando mesun informativo, nos ta presenta bo un parti di Energia TV su entrevista ekstensivo ku señora Cheryl Losiabar, sekretario di Konseho Supremo Elektoral. E tema ta, Kiko e votadó mester hasi i tene kuenta kuné na momentu ku e yega urna pa vota. E proceso pa, manera bo ta bisa, pa un ta fácil, pa e otro ta difícil, pero e proceso ta importante, esei ta importante, anto ku bo sa ku e proceso tin ku kana den un cierto forma i un cierto, un ta bai tras di otro. Bo ta yega, bo importante ta bo tin bo karchi pa vota. Esei ta importante ku bo tin bo karchi pa vota. Si bo no a risibí bo karchi na vota na kas, bo tin ku bai kranshi bai buska un duplikado di dje. Esei por entre e dianan aki, pero dia di elekshon djabièrnè for di shete ora i meinta te mitar di shete, bai kranshi bai buska un duplikado pasobra bo bo mester di dje. Di dos kos ku bo mester di dje ta un identifikashon bálido, sea un sédula, un rijbewijs òf bo pasport. Sin dje, sin un di nan, bo no por vota. E duplicado cu bo haya, si por ehempel bo a yega urna dies ora y meinta, bo no a lubide, bisa bo bay busque bin bek. Pero si bo yega urna atardi seis ora, anto te ora pa bo bin bay bin bek, bo lo yega laat cu bo no no por vota, e ora ey na urna lo skibi un duplicado pa bo. Pero, e cédula, e rijbewijs of e paspoort ey si, si bo yega mitar di shete, bo yega seis ora anto bo no por bay bin bek, e ora ey si bo no por vota mas. Men importante ta pa nos ta, nos tin henter un dia, haci uso di esey, Kranshi ta habri pa duna e servicio aki, us'el e bon, pero tambe corda riba bo propio responsabilidad di tin bo karchi hunto cu bo y tin bo identificacion. Na momento cu bo yega urna, bo ta duna e presidente di urna bo identificacion y bo karchi pa vota, e ta verifica bo nomber pa sa si abo ta abo y e bo ento esey ta basa riba menciona bo nomber duro pa tur hende cu por sa cu conoce bo sa cu ta abo ta abo, pero tambe tin un registro di votador hunto cu na riba mesa Ku fochinan ke bo nòmber mester por aparesé den e registro di votadó aki. Tin diferente urna ku, por ehèmpel, tin hopi urna na un lokalidat. Anto bo por faya hopi fásil di bisa mi ta bai den na e urna aki, anto ora bo yega, anto ta na e otro urna na e skol ei bo mester ta. Ta p'esei ta importante ku ta menshoná bo nòmber. P'esei ta importante ku den e registro di votadó ku tin na e urna ei, bo nòmber mester aparesé den dje. Pasobra e ora ei mi sa ku sigur ta akinan bo mester ta. Oke, na momentu ku a verifiká esei, e ora ei bo ta haña bo papel di vota, bo ta tum'é. Importante den henter e proseso di bo derechi ta ku bo ta tuma e papel ei. Pasobra ta bo derechi. Bo ta asept'é, bo ta bai tras di e hòki, bo ta usa e potlood kòrá ku tin den e hòki, esei bo ta yena un rònchi, un rònchi kòrá, anto e ora bo ta kaba doble papel, depositá. E tres prosesonan ei ta sumamente importante, tuma, Yena, depositá. Eseinan bo mester hasi. Bo por bisa, Mi ta tuma, anto mi no ke sigui mas. Ta bo derechi. Mi ta bai patras, mi ta habri, anto mi ta bisa, Mi no ke vota. Ta bo derechi. Di tres ta, depositá. Bo por disidí ku bo no ta depositá, pero esei tambe ta bo derechi. Pero ta tur tres ta un forma e totalidat, anto huntu nan ta bira si e votashon. Anto si bo no tir'é den e buzon, e ora ei. E proseso ei bo no a finalisá e proseso di bo derechi. Eksaktamente. Anto e ora ei bo voto tampoko no ta konta. Anto p'esei ta importante kada un dje tres stapnan ei tuma e stembiljet, yena e ronchi, anto depositá e stembiljet. Anto, importante ta ku bo ta yena un ronchi so. Esei pa mi ta importante si pa bisa, no bai skibi riba dje. No usa otro kos ku no ta e potlood kòrá. No yena mas ku un ronchi. No hasi nada di eseinan i tampoko no lag'é blanku. Ke men bo mester vota. Si bo lag'é blanku, si bo yena mas ku un, si bo skibi, si bo usa un otro koló ku no ta e potlood kòrá ei, bo pone un sunchi. Bo hasi tur e diferente kosnan ei, e ta hasi e papel ei inbálido. Ora ku nos ta konta, esei ta un voto inbálido ku no ta konta den e totalidat. Si pasobra tin bia un hende den nan antushasmo, den nan afan, bo sa, mi ke bisa fanatismo, pasobra bo ta vota pa ken bo ke vota ta bo derechi, nan ta skibi. Kosnan poko extra riba e stembiet yen kurason diferente kos riba e stembiet of si nan ta sumamente rabiá nan ta vota pero nan ta pone un krus riba un otro partido ku nan no ta eens ku nan sistema esei ta nifiká ku bo a rabia ku e partido ku no ta na bo smak pero bo voto tampoko no ta keda válido. Eksaktamente, eksaktamente. Entonces esei ta importante ku Tur hende sa e kosnan aki pasobra nan por ta den bo entusiasmo bo ta hasi yen diferente kos ku despues e tin reperkushon si. Anto e ora ei ta importante ku nos sa kiko ta un voto bálido, kiko ta un voto inbálido. Anto e votonan inbálido nan no ta konta den e totalidat pa bo por haña un asiento. Men e ora ei. Si bo a bai vota, ora mi ta tuma bo, mi ta neem mi ta konta den e total di hendenan ku a bai vota, pero no den e total di geldige stemmennan, pasobra e no ta un voto bálido. Solamente e votonan bálido ta konta pa bo por haña un asiento. Asta si bo vota en blanko. Asta ku bo voto en blanko ta un voto inbálido. Ke men esei ta importante pa ke men lei ta duna un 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 par di kategoria di voto inbálido, blanko ta un di nan. Awor pa loke ta trata ami komo persona kiko mi tin mag di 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 yega na urna kuné pasobra mi sa ku por ehèmpel nos komo prensa nos no tin mag di bai e denter graba niun hende niun di e tipo di kosnan ei pero ami komo siudadano Mi tin mi por bai ku mi telefòn, mi tin mag di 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 graba ei den. Ta bai tin un bòrchi ku ta no cellular, no radio, no kiko, ta bai tin sierto restrikshon riba e parti ei? Sí, tin tin sierto reglanan. Anto e reglanan ta pa nos tur. Ya, e reglanan ke men ami komo votadó tin ku tene mi mes na regla, e urna tin ku tene su mes na regla, nos tur tin ku tene nos mes na regla. Bo tin un par di regla básiko. Nos no ke pa yu hende bai kome den urna, bo bai bebe, bo por drenta ku koi bebe, un kos a pasa, ba bash'é riba e stembiljet, ba dañ'é. Ta komprendé? Ke men ora ku bisa no kome, no bebe, un ta pasobra ku nos ta bisa ku bo no tin mag di kome, pero ta pasobra e tin otro konsekuensia. Uso di telefòn, Mi no por restringí yun hende di drenta urna ku nan telefòn, pero sí mi por bisa bo no saka potrèt di bo di bo voto. Pasobra ta esei ta e kos. Bo voto ta di bo, ta bo derechi. Anto voto nos tin e sistema ku votashon ta sekreto. Ami so sa pa ken mi ta vota. Na momento ku mi bai eksponé esei, mi bai saka un potrèt, yey, hasi asina aki, mustra kiko mi a vota, bo ta hasi bo mes vulnerabel, anto bo ta hasi bo voto no sekreto mas, ku tur konsekuensia ku esei ta trese kuné. Esei no ta permití, pero bo ta tras di un hòki, dus nos no tin kámara pa weta kiko bo ta hasi den e hòki, pasobra si no nos ta mira ki bo ta vota. Dus nos no ta bai kontrolá esei tampoko. Pero abo tin e responsabilidad civico pa bo sa kico por y kico no por. Anto, pakico lo bo ke saca un potret mustra tur hende ki ba vota e ora y basicamente bo mes tambe ta yuda den un proceso di bendemento di voto. Ke men no haci esey. Anto e proceso ey ta un proceso cu ta cay cerca Ministerio Publico, anto esey tin consecuencia mara na dje tambe. Anto tambe nos ta bisa Tene bo mes na orden públiko, ke men no bin grita, zundra, hasi e kosnan di mahos einanan den urna, eseinan tampoko no ta tolerabel. Importante tambe pa mi bisa ta ku den urna un votadó so tin mag di drenta, ya. Ke men un votadó ta esun ku ta tin nashonalidat hulandes, esun ku ta biba na Kòrsou, pero esun ku tin diesocho aña bai ariba. Ke men mucha chikitu no tin mag di drenta den urna. Un baby resien nasí no tin mag di drenta den urna pasobra e no ta un votadó. Un hende grandi ku ta bisa mi tin mester un tiki yudansa anto mi tin un mucha chikitu e mucha no por yuda bo drenta den urna. Ke men eseinan ta kosnan pa nos tene kuenta kuné pasobra nan ta importante, nan ta sosodé, anto ora ku na urna nos bisa tende esaki no tin mag, nos ke rabia. Pero nan ta gewoon parti di nos lei, nan ta parti di e e e orden. Anto si nos kuminsá laga tur e kosnan aki pasa, E ora ei ya bo sa kaba kita pa i pasa ku un dia asina importante ku bo ta sinta keda korigí korigí na lugá di eigenlijk tur hende hasi uso di e kos ku realmente nan a bin pa hasi ku ta ehersé nan derechi di vota. Televidente, asina ki nos a konkluí e seri di kuater programa Kaminda pa Elekshon Kòrsou 2025. Anto hustamente nos tin e Palasio di Gobernador den nos trasfondo Paso despues di elekshon ta e partidonan ku ta formando gobièrnu nan tin ku subi aya a seka a gobernador pa asina por indiká ku ta nan ta esnan ku ta forma e gobièrnu pa por sigui manehá e pais di Kòrsou pa e próksimo kuater aña. Mi ker a gradisí bo pa bo sintonia durante di e kuater dianan aki. Nos ke kòrda bo ku mañan ku Dios. Djoske, 21 di mart, dia di elekshon parlamentario di Kòrsou 2025, Bo Energia TV tambe lo ta on the ground akinan den tur e diferente partinan di Kòrsou pa duna bo updates na bishitando e urnanan, kombersando ku e diferente miembronan di e ocho partidonan ora nan bai tira nan voto. Anto diferente siudadanonan tambe nos lo kombersá kuné. Pues for di mainta nuebor mañan ku Djoske, Kòrda sintonisá Bo Energia TV, anto bo por sigui nos tambe atraves di e página sosial, e Facebook page di Energia TV. Pa mi, Meritza Haakmat i team di Elis, nos ta gradisí bo pa bo sintonia, anto nos ta topa den kualke skina aki na Kòrsou. Te despues!